fale po le alofanga ia te ta ila fa wala tatou tala mai pe le tatou ono sai ia mana tua mai la ingoa nei o le tamala le ingoa ia tuna vai tele o le tama o le manaia o le vai maunga tama le na ia fasia ma isi manaia le tama ingoa ia longona na sulu ai le ile tau fusi ona mau ai le o le ingoa le afio anga o tau fusi ia i liula le tala anga ile tangata le nei o tuna vai tele o tuna vai tele o ia le na fai e ia ila na fa na we to lua mana tua mai ingoa o tangata ni o le teine o lona ingoa o ngā tolo ai o le teine o lona ingoa o ngā tolo ai a o le tama o lona ingoa o ali mana ia pe whaapupu ia ali so tuna vai tele ta mana ia o whai mauna hia 2 kids. One was ngā tolo ai the girl and the other was ali manaya the boy or that was his son. If I pela le tala sa i se tasi o po sa fai ei fia pe sa fai po ula sa fai po ula foi ia Samoa e ta o tatou o mea whaanu po o po ula sa fai la sivo po ula na lua ila le tama leo alimana ia alo e ta fau fai mai la e fo i mai le tama o umala na ta faunga i lea po e fo i mai le tama e sauolo o moelo na tua fafine le tama ita e o ngā tolo ai i to tono le fale ai o lo o tele noa e le eino na lava so Alimanaya went out to go dance in the Poula dances, and when he came back home, he came to their fale, and he saw that his sister was actually naked. She was sleeping there naked. Yeah. Ona tango leo le tama, ua tola na ula, mana tua maila le upule, o le ula ale mana ia po le tamali. O le ula, o lona ingoa, o le tino masala sala. Peila le faasolo le uso ya teile fai lana ula fala. En fai ona fai ingoa, o le tino masala sala. Ona sau leo le tama, ua tola na ula. Ua sauta mo fai e ufi ai le mata ngā o lona tua whiwhinea. So he tried to cover up the nakedness of his sister with his lei or his ula. Ia, e kula le kama le ula. Ai whaapea mai le teine i lona tua ngane o alimana ia. Soli, ua teu ia mateu. Fai fo i ua fai. Ia fai ia mafai. O le mafua anga lena, o le nā foi fai tau faasamoa, le e tātou te whaalongo ia i se, teu ia mateu, fai ia mafai. Ai pe o i tonu lava, na mafua mai ei ia lea whamatalanga. Ia ele i mafua mai se mele lei, e tusa o lewa tatou i loi i, o le mata i fale, le mea lewa tupu. O na tau le mafufau o le tamau alimana ia, le tala alona tua fine. O na whapea loa leo le tama, o ia, o le ala le mea atu e tuu ai. O na alu loa leo le tama, ua tao otoma ua mamoe malona tua fine. So basically, Alimanaya, he slept and had sex with his sister. So this was actually incest. Ua tupul mata I fale. Yeah. Ua malama le tae au, ua umanei ua sola langona o le tino. Sola langona o le tino na whaamalieina ai le lima se kone po le tasi le minute lea na whai, le mea lea na whai. Ia o toe tonu manatu le tama, ua maasi. So he was feeling ashamed of what he has done. Now he just came to his senses, but it's too late. He already planted the seed. Ua tuai, ua leise me mawhai. O leo ua uma ona tutole fatu. Ona fefe leo le tama o alimana ia. Ua sola le se tasi o motu. Ua alu le tama ua nofo ai i le tau songa po se usu fo i lona tama. Le tama alo tuna vaitele. Talu ai, lona fefe nei te iua i loa lona tama. Ona o leo le oti ia te ia, pe o se isi tu langa whaingata ia te ia, o le mele na sola i le tama o alimana ia. Yeah. So basically, he ran away. He ran away to one of the islands to stay there. You know, he was embarrassed. That if his dad finds out, he's going to get punished or killed because
he has actually brought shame to the family. Yeah, ole masi asi ole luma o sale vala sile merenge o kupu e kamalenge o alimana yama malono tu fine o ngatolo ai. Yeah, peitai. Ua I loa e tuna vaitele. O ele me o tupu ilona afafine. O ele me o tupu ilona afafine. Ona ita leo o tuna vaitele. Waiter, he was really angry. He's trying to understand why. How did this happen? How did this happen? Ona lua e leo, peita, o le teine le neo ngatolo ai. O leva ona fau wa tu yai le malitoa. He really wanted this girl. Leva mana o malitoa le tau pou le neo lona ingoa o ngatolo ai. E fai mana va. Ona fai lo leo le mea pila atuna vaitele. So Tuna Vaitele had a trick up his sleeve. So he basically gifted his daughter ona avele o na fafineo o ngā tolo ai. Ua whai maha vāle mali e toa. E au noa masei loe mali e toa. O lea ua tō le teine. Ua tō le tamaitai o ngā tolo ai. Ia. E toi loa I fola e le mali e toa. Ua tuai. Ua whanau le teine. Ona whai e loa leo le ona maua I lola I leo o le ingoa o le tama le na ua whanau le tepe. O lona ingoa o Laauli. O le wha uminga o le ingoa o Laauli. O le laa I le pō uliuli. It's a step into darkness because o le kama ngā fofoa mai, pena whanau mai. I le mata I fale po le incest. Ina ua toe feusua I le tua ngane, ma le tua whawhine, o le mafu angalena, o le ea fo I wha upunga, o le ingo, o le tamale o Laauli, o le laa I le pō uliuli. Ia. Alu aso, sau aso whanau le isi atani I o mali e toa, o le tama e ingoa ia fua o le toe lau. Tama ingoa o le fua o le toe lau. Ia ona no whala I leo tama nei. Ma o la mātua, le teine o ngā tolo ai. Ia male toia ina o mali e toa, no whala I mali. Ia, peitai. Ia leo mali o a whenga, o le vaitau le, o a whenga sa nofo ai le nofo o le mali e toa, I le tua masanga. Ia, ona alu lea, o matutua tama, o tutupo tama, o matutua. Ona fau vā lea o le tama le nei o fua o le toe lau. I le whanau teine a le tui Samoa. So he wanted to have he heard about the beauty of tui Samoa's Torah from Falealili. Ia whai ko ke sila fia le mea sa wei tui Samoa, ia fio mai la fio anga o poutasi. O tui Samoa foi le whai ele tala foi lea. E tasi lava le pou o lona fale, o le mafuanga le na, o le ingoa o le afioanga, o pou tasi, ono o tui Samoa, e tasi a le pou o lona fale. Ia, o ia la le eila na whanau teine to lua, o le teine e ingoia ngau I fale ai, ma le teine e ingoia to tongata, ma na tua mai ingoa, o ngau I fale ai, ma to tongata. Ona o leo tamani e alu le la whaama lama anga, foi le pe alu le la umoenga, I tuai, I whalea lili, I le atua. Ono, teine nei e tō lua. Ia, o le tamala I o Laauli. O Laauli ia. O la ena o le alu ai, foi le alu e lango le, si ona uso o fua o le toe lau. Ona o le o tama nei o tau nuu atu I tua. Alu le o le tama o fua o le toe lau. Alu le fai le mea lea na ala e o na alu atu, alu foi le e o le teine nei o ngau I whale ai, ma le teine o toto ngata. Ia, ai alu le tama le nei o Laauli. O alu le tama ua, ta filifili solo le vao. Ma seu ai le ngongo, le manu leo le ngongo, o Samoa. E sa fai foi o le seu ngā lupe. Ia e sa iai foi la to sa fia. E seu le manu le nei o le ngongo. Ia, e pala le tama o Laauli ana mea ia e fai, ia, ma seu ale le manu le nei o le ngongo. Peitai. E tū mai lunga le tama. Ai vai mai o tū le teine ma ata. O tū le teine ma ata atu ia te ia. Ono sini lo le tama. Po le ale mea ma lie ua ata ai. Ia.
ai fai atu ia le tene se vai i lo uru e se le ve ua ia e tali mai le tama ia e vala atu manu e vala atu manu ia lona uru ia ona ata foi la ia le tene mai se e vai ia i o folinga taunga ele ma le pala ia ona fai atu lona ia le tama ia e fai ngata e lafu a tama se ngongo ona mau ai foi la ia le foi famatalanga e lafu a tama se ngongo ona le vai le tama itai o le tama o le matua i taunga ele a lava ma pala peitai ina ua tofu le tama o la auli i le vai e ama i lunga le tama ua matafi le pala ma ua mama pa ai atu le teine o ngau i fale ai le au le lei o le kama o au le lei o le kangata le ngai i ngoi a la auli io ngā fui le whao ngai ka kou le kala whamakalanga lia e lafu ata ma se ungongo ai manao i ai lo loto i ka ua inga kau ngā ele ma pala ai le ai o le awa in lava i ele mea so that's how you can use that phrase in fai kelenga whao ngai fai poiponga ka kou le kama a fai o oe kua kulava ngoe fai ei sau la unga foi le o le kama wosiri ia o ngai whape foi la ia le ia peo ka ko vai ei o le kenge ese le au le lei ia ai whainga ka ia lango le ri e lafu la o sa o ele kala e lafu waka ma se ungongo ia ua manga o ye le loko le kausala whape ngalo na whao ngaina ia ia ona o le tamalau fuari to e lau o le na alu o le teine nei pe alu ina na uenga teine nei o ngau falai mi to tonga peta ile ma si o teine nei na mana o le tamo fu o to elau ila tali imoni ya leo mali to ya o ila ngona ile loto le tamo la auli e yaile fe sota inga o la ngona ma fau ile va o ia ma le teine leo o ngau falai ai le ka o ka ko fa palang there is chemistry between the two of them yeah taliu le fainga malanga o taliu I fanua ile lau mua o tu mua ana taliu le fainga malanga peitai e alu ale tamo la auli e lo alu na manatu ile tamaita ile le afofine o tu Samoa le na la fitau ya peitai e alofa le tama ilo na uso leo o fuo le to elau ona o ia tonu ale mafuanga le na la o ai fale a lili ona lo na uso o mana o teine nei ia fainga fo se kingo le kuma lo le se au le ia ona fau le tama o la uli lo na mafau pe fa fea ona faise au ala la to filo I maliteine o ngau fale ai ona faile le tama ia o le tama I lona uso o fua le toe lau mo na matua o ia o le ato taliu anga I fale a lili e alu e fia alu se ngongo ai halu pe na o ia ia a o le manatu le tama o la au e alu I o e alu e fafiloa I le tama ita I o ngau I fale ai ia e fo I mai la au li ma ngau I fale ai o le wono nofo mai ia e sau o le nofo atu le tama o fua le toe lau ia vai tu fora to elau ia o le teine le na alu ia I mana o ia no na loto ale wono no fo me malo na uso la auli o le sau foi la auli la sau ai la sau la popo ma popo le no na loto ina ne ite I ua avea le la mafutanga manga wi fale ba mea o le ale anga ilo la va malo na uso fu o le to elau peitai tau no mai ia tasi ale va ai le tamo fuerte lau fai mai male tala le tamo aua tu ai pe ele a faina le mea ai sea le ngo lau o le fiso lau o le tolo o le tama le na fai le tala le o lau o le fiso lau o le tolo ai vai nei lau la au ye lua e mo ese la au ai tai tu salava tai tu salava o le mafuanga le na o le na foi famatalanga e mo ia o la auli le wono no fo maleteni o la auli a o fuo le to lau foi le o fuo le to lau o la auli foi le o le winga le o le famatalanga ona fai le tamo fuo le to lau ilo na uso o la auli ina ia
na ia le lei ai lo lava nofo ia mai tau mai la ia o to o le teine lea o lona ingoa o ngau i fale ai o le mafuanga lea o le ainga sa ngau i fale ai lea e ai nei i tonu o Samoa o le esi na mafuanga peitai alu aso sau aso ona whanau lea o le teine o le tangata la leo Laauli o ia lea naso so o ile no foali i le suafa mali e toa ile i au le tama o fuori to e lau a o le tama leo Laauli le tama na whanau mai le pongi sa o ia lea na avea ma mali e toa le tama le e ingo ya mali e toa Laauli o le waaila i le ngafa lea o mali e toa Laauli la lea na usu ia ngau i fale ai o na whanau lea o le teine o lona ingoa o ngato ai tele o le ingoa lea ua avea matasi o pāpā o Samoa o waaile le ngafa o le tama leo Laauli le ngafa i le mea pila na whawhau e tuna vai tele i le na ua tolo na whawhine i lona atali au mai no nofo ma mali e toa hau le tama o le pouliuli le tama o Laauli i le suafa mali e toa whanau no nofo ma le teine o ngau i fale ai maua le ainga sa ngau i fale ai i Samoa whanau e le teine o ngau i fale ai le teine o lona ingoa o ngato ai tele o le tasi le nao pāpā o Samoa o le teine la leo ngato ai tele o ia lea na ia whanaua le teine e ingoa ia vai tamo soali o vai tamo soali ila lea na usu i ai ia sana lala o sa fata ia ao le teine o tato i loa lona i o mauaina o paisi ia pāpā e lua o Samoa o pāpā i e tupunga mai le ainga sa mali toa o pāpā tamaitai o le pāpā le ngato ai tele lea e o lona nofoanga e tausi ele e tui sa mau ma le ainga sa ngau i fale ai o lona nofoanga o tua masanga ia a o le suafa vai tamsoali i po le pāpā o le vai tamsoali o le e tausi e sa fata o le mafuanga le na le ala e ona tu whapea o le tui atua o atua alava e patino iai o tui a ana o le ngatoa i tele o le tua masanga ai o le vai tamsoali o le vai tamsoali e sa fata ia e pei o le faasoa atu le nai le nei tula o le aso ia la tu e tau whamanatu atu ia ingoa tuna vai tele e ona ia le whanau e tōlua o le teine o ngā tolo ai po ngā tolo ai au le langi o le tama o alimana ia o i la ua le na tu e wheusua i lava o na mau ai leo le tama o Laauli po o le laa i le pouliuli o le upu na maua mai na ua tupu le mea ua teu ia ma teu ua fai ia ma fai ia e tau le whapula le whamtalanga o le ua te iloa o nai ua no fale ia sa tu ia maa i loo tau fo i loa ma loo tau whina ngalu ia usu ai le usu ia e mali e toa le teine o ngā tolo ai ia mau ai le o le tama le o Laauli ma le tama le o fua le toi lau o i la ua le na o a ngai i sa fata o i a ngai i fale a lili ia mau ai la ia le o isi upu faasamoa ia e vala atu manu ia male e lafu a tama se ngongo ia no fo le tama le o Laauli mangau i fale ai ia ona whapele o lona uso o fua le toi lau ia tu ai pe ia o lau o le fiso lau o le tolo ia ona whaasolo mea leo le ngafa le tangata le nei o Laauli ia ona mawai leo ngato ai tele whanau e ngato ai tele vai tamo soali o pāpā na e luo isi na pāpā e luo o Samoa ia a tatou wa aile le taimi le nei o le taimi a whaalongo so mea lava ele ainga sa male toa o Laauli o le ingoa Laauli o le sao au manga male toa i tato te whaalongo ia a whio mai au leo bo mai o na tapena Laauli ma le au manga male toa ia lo o tou o le a lava se mea o le tūlanga le nā leo ia i le soafa Laauli le taimi le nei
Ia, o le faasoa lenā mo tatou i lenei aso. Ia, mamoli atu lau faafetai atu outou uma i le outou falogologo, faafetai mo le omi o le laiki le uso iā tei, faafetai fo'i le agalelei e tusai ma mea alofa ua outou foa'i. Ia tausia ia le loto ma le agaga. Ia, ua aogā lenei faasoa mo outou, ia ae tatala atu fo'i ia le avanoa. Mo fesili matali. Pe isi ai sana fesili. O lea latu e sui e le uso iā tei e le